andiamo! Mario Ted davanti detto anche The Wolf! Mario Ted avanti! Siamo nella guidi! Che bella è! Ma che bella è stamattina! PORCATOTTA chiozzola lì quei sassetti sono bastardi sono bastardi proprio quei sassetti lì fuori bella la marione c'è il petto guidativo oh cazzo è morto buon cazzo riparito cini oh cazzo oh cazzo buon cazzo ecco la drop buon cazzo buon cazzo buon cazzo piano buon cazzo oh tommino io vai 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 va per la tua prima